Mreḥba yes-wen, la chaîne Amacahu. Taqsiṭ-nneɣ ass-agini, ad ɣ-tawi ɣer l'Amérique du Sud. Abrid-nneɣ ass-agini, ɣer l'Uruguay. Aseggas 1972. Yiwet n l'équipe n rugby sɛan lmatch amical ad telɛeb din deg Chili. Yekker lkapitane d'équipe-nni-nsen, yekra-d l'avion charter militaire bac ad ten-tawi ar tmurt n Chili, teqreb dinna kan, ad tɛeddi la Cordillère des Andes, ad terseḍ ar Chili bac ad leɛben lmatch-agi. Seg-s yeprafuṭi bac seg-s ad yawi axxam-is, leḥbab-is, daxel l'avion-nni, seg-s d aḥwasen, seg-s umamṭu lmatch-nni amical. Teddimari l'avion ass n lǧemɛa, 13 octobre 1972 i ddimari l'avion. D acu, tella yiwet l'ambiance lɛali deg l'avion-nni, am akken d la colonie de vacances, leɛyaḍ, aqeṣṣer, et cetera, taḍsa, leɛcac, surtout llan wigad, c'est la première fois i rekben l'avion, i ruḥen tusma ar tmurt nnaḍen, tusma ar ɣur-sen lḥaǧa tajdiṭ, teṭṭef-as yiwen lferḥ d ameqqran. Llan kra dinna, nnan-as le vendredi 13, normalement, ini-as ur srifig ara deg le vendredi 13. Ẓram ar ɣur-sen, nutni les occidentaux-yagi-ni, le vendredi 13 ar ɣur-sen xedmen-as ṭṭira. Akka l'avion tuli, nɛawen l'ambiance lɛali dinna. Traversi la Cordillère des Andes. Netta ass-nni, lweqt-nni ixṣer. Sufella idurar-nni des Andes, ixṣer lḥal mliḥ. Comme l'avion-nni tetteddu, bien sûr, ur d-teẓẓareḍ ara deg wayen i yellan d asigna dinna, akkit deg lǧiha-nni. Yexdem akkagini, almi tṣubb kan l'avion-nni, commencé tettṣubbu upilote-nni. D acu? Imi ṣubben, ddaw usigna-nni, l'équipe-nni teṭṭalay deg ṭṭaq, teṭṭalay tettban-d idurar, c'est pas normal akkenni. Ikker la panique akk i d-yenna, apilote-nni faqed, ziɣ lcopilote-nni, les calculs n Douglas, yeɣleḍ deg les calculs, deg leḥsab-nni n Douglas, ziɣ mazal-it deg wḍen ar Chili. Iruḥ upilote-nni, yeggazi l'avion bac ad iɛawed ad tt-issali f usawal, mais c'était trop tard. Yiwet lǧiha, l'aile droite-ines, l'avion-nni yewwet-it-id wedrar-nni, taqacuct-nni deg wedrar. Ad tkumaṣi l'avion teɣli-d yiwet la crête akken, yiwet tgessart. D'ailleurs, même l'arrière n Douglas texdem akka gina, terreẓ-d, teqleɛ plutôt. Déjà, nuni deg 45 yid-sen, ggran deg tlata wlatin. Alammi i ten-id-iqreɛ udfel ugessar, tellement tetteddu deg tgessart-nni, almi testabilizi deg yiwen umkan akkenni, lemqaɛda akkenni. De toute façon, yiwet lḥala ur tessefraḥ ara. Leɛyaḍ, imeǧǧiden, yiwet n la panique ilaqen. Ass-inna, llan même les blessés. D acu, zzher i sɛan, llan sin i tusma qqaren la médecine dinna deg l'avion-nni. Yiwen seg-sen qqaren-as Roberto Canessa. Yexdem lwaǧeb-is, Roberto-agi, yexdem akk ayen i yellan sɣur-s. Yesɛa les blessés akked i tusma idawa-ten merra. D acu, yella yiwen ublisi, qqaren-as Fernando Parrado. Ifleq am uqerruy-is akkagini. Yeqqim d'ailleurs deg lkuma. Deg lkuma, ur ẓriɣ ara acḥal akken n wussan, waḥed 3 jours bac yuki-d. D acu imi d-yuki? Yufa-d winna ameddakel-nni-ines i yeccanji akken, axaṭer yella deg umkan, yeccanji-as amkan-is i yiwen umeddakel nnaḍen, alammi i d-yekker deg lkuma n Douglas, yufa-d ameddakel-is yemmut, win i yeqqimen deg la place-is, netta yedder, ɣas akken s la blessure-nni n Douglas. Ula d akkenni, jemɛen-d après lmeytin-nni, iṭalay weltma-s-nni d yemma-s-nni mmutent, ula d akkenni yeṭṭef iman-is, yeṭṭef iman-is f imeṭṭawen ur yettru ara, yeẓra ad iḍegger lemleḥ-nni akk i yellan deg lkor-is. Netta amkan-agi-nni, la Cordillère des Andes-agi-nni, ɛlay mliḥ umkan-nni, Semmeḍ lḥal mliḥ dinna. L'altitude tameqqrant i yellan, yeṭṭef yeṣber, ur yettru ara bac ur s-tḍegger ara lmelḥ i yellan deg wul-is. Lḥaṣun, jemɛen-d akkit lmeytin-nni, neṭren-ten tusma s wedfel kan dinna, nɛawen yiwen usemmiḍ ẓriɣ igezzem. Amek i xedmen? Ddmen-d la coque-nni, l'avion-nni i yeqqimen akkenni, bac ad tt-xedmen d l'abri, i tusma ad ddarin zik-s, nɛawen asemmiḍ insupportable dinna. Ddmen-d akkit kra i sɛan di valises, kra i sɛan dinna, tɣummen-as amkan-nni i igezmen akkenni, bac ad qqimen daxel-as, ad menɛen deg usemmiḍ. Ad menɛen deg usemmiḍ. D'ailleurs, même kksen-d tusma la mousse-nni akkit ifutayen-nni, nitni amek ara d-iniḍ, ayen i s-xeddmen akkenni ifutayen, amek ara d-iniḍ nekkni s teqbaylit, ddum-nni, neɣ amek ara d-iniḍ akken i xeddmen ifutayen. D'ailleurs, xedmen-ten lqecc-nsen bac ad gardin ciṭuḥ lḥuman. Lmakla diɣen, comme ulac aṭas n lmakla, xaṭer mačči l'avion i yellan ɛla beɛd ara truḥ. Kra kan, lkawkaw, kra n ttmer, kra les Twix-nni, les barrettes-nni n ccakula, d ayagi i yellan. Akumasin tusma ad tetten tusma deg lmakla-nni, les barrettes-nni akkit lḥala-nni, ayen i yellan sɛan-t di teswiɛt-nni ar ɣur-sen kan. Yernu ma ayen bac ad ceɛlen times, ulac dinna s wacu ara ceɛlen times. D'ailleurs, d iṣurdiyen d kra n leḥwayeǧ i sserɣen dinna bac ceɛlen times. Déjà, 7000 waqila, 7000 dollars i sserɣen d iṣurdiyen i yellan ɣur-sen bac kan ad xedmen times. Xaṭer nɛawen semmeḍ lḥal mliḥ, mliḥ dinna. Semmeḍ lḥal mliḥ, mliḥ dinna. Ččan d acu i ččan deg leḥwayeǧ-nni-nsen akkit merra. D'ailleurs, ma ayen i tusma aman, i tusma dinna ssefsayen, netta sɛan tiqerɛatin n lba akkit ssefsayen adfel-nni, srusuyen-t i yiṭij akken ad t-sseḥmun akken bac ad d-xedmen aman, srugen-ten ar tqerɛatin-nni n lba, ssen deg-sen. Lḥaṣun, asmi tewweḍ ssmana deg uɣelluy n l'avion-agi dinna, kumasin tusma réserve-nni n lmakla i sɛan akkenni, yettaɣ lḥal ččan-t. Parado ikemmel lkawkaw-nni aneggaru, Twix-nni, d tin i d taneggarut i yečča. Teẓram ay tusma asemmiḍ d udrar iceččay mliḥ, ay tusma l'altitude-nni meqqret mliḥ. Netta deg lmumu-nni diɣen, deg lkuṭi-nni nniḍen, bien sûr, les secours kumasin ttnadin fell-asen. Akker l'avion, tusma tsurvuli la Cordillère des Andes, ttnadin fell-asen. Alammi ṭṭalayen kan deg yiwet l'avion tɛedda-d nnig-sen akkenni, kkren ffɣen-d merra, ttɛeggiḍen ar berra, xeddmen akk les signes-agi s igenni. Nwan tusma teẓra-ten-id l'avion-nni. Netta, comme l'avion-nni d tamellalt, la coque n l'avion-nni d tamellalt, tedda d nnul deg udfel, ur ten-id-ẓrin ara. Nwan secours nɛawen ad ten-id-afen. Asmi wwḍen 11 n yum, mi d-teɣli l'avion-agi-nni, ufan i tusma daxel l'appareil-nni, ufan l'appareil, la radio, brikulin-tt akkenni, tusma ala xedmen-tt, alamma lfejɛa n terwiḥt, almi slan i la radio, i tusma mi heddren deg lexbarat, belli ur ten-ufin ara, belli ḥebsen les recherches. Yeɣli-d après msakit lweɛwaɛ fell-asen, ẓra découragé direct. Ur sen-iqqim kra, tusma, yerna lxuf-nni izad fell-asen. Après yiwen seg-sen, après mi découragin akken, yiwen seg-sen ixdem-d lkuraj, ini-as ay atmaten akkagi, ini-as la bonne nouvelle. Nnan-as amek akka la bonne nouvelle? Ini-as akkagi-nni, au moins nesla-yasen, ur nettkalay ara belli ad nettraǧu, llan les secours, netta ulac, tura akkagi ḥettmeɣ lḥal ad ndibru iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Asmi ččan akk ayen i yellan, réserve-nni akk i t-ččant, glan même, tusma, lkwir-nni les avions, lkwir-nni, ifutayen-nni l'avion ččan-ten. D'ailleurs, almi i ten-ihlek lkwir-nni. Comme deg lǧiha-nni, Ulac la lḥayawan ad d-acaṣ, ḥaca adfel, ḥaca ayennat, ulac acu ara teččeḍ. Après, ikerref-iten ccer akken ilaq. D wala ɣer sufella, d usemmiḍ, et tout, ma ẓran akken iccay. Ikker après Roberto Canessa, win igan l'étude-nni en médecine, win d-nniɣ akken zgelli, d acu i yexdem? Ikker s tuffra, yeddem-d amerṣum akkagini n ddjaj i yellan deg l'avion-nni, yeffeɣ s tuffra, iruḥ ar wigad-nni yemmuten akkenni, iruḥ igzem-d deg tmeṣṣaṭ n yiwen, igzem-d amerṣum, akken ur ttfaqan ara wiyaḍ, bien sûr. Yekker après, yesseww amerṣum-nni, netta d'ailleurs i yeččan d amezwaru. Après, yeqqel yefreq i wigad-nni nniḍen. Tusma uɣalen sessen aksum deg umeddakel-nni-nsen yemmuten akkenni. De toute façon, tazwara-nni yuɛer-asen lḥal. Après, comme la ressource d tinna kan i yellan, ulac d acu, obligé tusma ad ččen wigad-nni neɣ ad mmten, ad mmten i ccer. Après, llan tusma tazwara-nni kukran. Ẓẓay. Après, ccɣel d tanamit, tuɣal-asen normal. Uɣalen s wannect-nni i ttɛicen. Ass, kemmlen akken s rythme-nni, armi wwḍen tusma 17-nni deg mi i dispari, deg mi llan sufell n udrar-nni. Tawaɣit tettawi-d weltma-s, ass wis 17, yexdem akkagini, yecceḍ-d udfel, une avalanche deg udfel, ad tecceḍ, yecceḍ-d udfel tusma sufell la coque-nni i izedɣen akkenni dinna, iɣumm-itt akk udfel. Ikker Parrado, yexdem akkagini, yesɣers le fuselage-nni, yexdem akkagi, xedmen-d abrid ansi ara d-ffɣen bac ad yekcem l'oxygène, yekka 3 ayyam deg wussan d nutni ttekksen adfel-nni bac ffɣen-d i tusma ar berra-nni, bac libérin-d la coque-nni. Comme perdin espoir f le secours, ẓran, slan-as ar ṛṛadyu, ẓran yeqqim-d kan ilaq ad sellken iman-nsen s ifassen-nsen. Les semaines-nni i d-yernan akken deffir wakkenni, kumasin xeddmen tusma, ttnadin akk deg lǧiha-nni akk, et cetera. D'ailleurs, 1 kilomètre akkenni ufan daɣen l'arrière-nni n l'avion dinna i yekksen akkenni déjà i yemmuten akken wigad-nni. Syin aṭṭalen akkit sya u sya amek i tella lḥala dinna. Syin le copilote-nni, d'ailleurs, pilote-nni yeǧǧa-d tusma lɛalima n dagla-s anda i yella Chili. Chili, zeɛma, deg lɣerb, akka 90 kilomètres deg lɣerb, tusma wagi les calculs n dagla-s uqbel ad yemmet, axaṭer ass-nni kan yemmut, imi yeddeɣli l'avion-nni. Akken après, wigini ttrajun tusma melmi ara d-iɣli cwiya, ad iɛawed cwiya le temps ad teffeɣ ccetwa, akka i d-iɣli cwiya n ṛṛbiɛ, ad kumasin amek ara ḥerken. Kkren après, asmi wwḍen 60 yum, ddizinin-d Parrado d ṭṭbib-nni, d yiwen nniḍen, tlata yid-sen bac ad ruḥen nutni ad nadin le secours s yiman-nsen. Wiyaḍ qqimen deg la coque-nni. Ad dimarin imir-nni, d'ailleurs, wwin i tusma-nni ɛawen les sacs de couchage-agi ara dduklen akka deg tlata yid-sen bac ad ṭṭfen lḥuman-nni mi ara ṭṭsen, xaṭer ɣas deg wass i tusma deg ṛṛbiɛ, tuli la température ciṭuḥ, mi deg yiḍ toujours d tasemmaḍt. Ad dimarin tusma tazzla-nsen deg tlata, kumasin anadi. D'ailleurs, teddun akkenni almi yulin ulyu ad d-dewren yiwet la crête akkenni dinna, comme ur ssinen ara, xemmen akk ulin taqacuct. Taqacuct deg udrar-nni s ddreɛ-itt armi yewweḍ-asen-d wedfel almi d dagina. Alammi yulin taqacuct, ttrajun ar tqacuct-nni, ttrajun zeɛma ad ẓren izuɣar-nni n Chili izegzawen. Finalement, lefjaɛ n terwiḥt, alammi i ṭṭalayen, ass-nsen idurar i yettkemmilen akkagi. Winna diɣen yeɣleḍ ciṭuḥ deg les calculs n dagla-s, i tusma ilaq ad tqerbeḍ akka ciṭuḥ ar côté-agi nniḍen, bac beɛden akka 90 kilomètres. F umkan-nni i yexdem akken leḥsab-is, i yebɛed Chili. D acu i xedmen dinna? Kkren nnan-as i yiwen seg-sen, ruḥ ad tuɣaleḍ. I tusma bac ad, tusma ad résister, ilaq au moins ad qqimen deg sin yid-sen kan. Bac axaṭer ayen i setten akken leḥwayeǧ akk merra ilaq ad ten-tekfum bac ad ffɣen i tusma ar ccila. Yiwen seg-sen yuɣal-d, sin Paradon d winna nniḍen kemmlen. Lḥaṣun ddan acḥal ar ɛeggu-nni, asemmiḍ-nni, lḥala-nni s ddreɛ yettḥerriken msakit. Inṭeq-d yiwen seg-sen akka asmi i yeẓra akken lḥala-nni, ini-as, découragé, ini-as atan teddu lmut-nneɣ. Inṭeq-d yiwen ixdem-as-d lkuraj. Ini-as, lmut ad nemmet. Ini-as, mentif ad ruḥeɣ ad magreɣ lmut-iw wala ttṛajuɣ ad d-taweḍ ɣur-i. Inṭeq-d winna nniḍen, ini-as, iyya, ad tt-nmager deg sin yid-neɣ, anda i neɣli, neɣli ensemble. Lḥaṣun, ddan waḥed 9 yyam neɣ 10 yyam n wussan, d nutni d lmerta taberkant, asemmiḍ, lḥala, lqella lmakla. Lḥaṣun, armi wwḍen ar yiwen umkan, ṭṭalayen akkenni asif. Mi wwḍen 70 yum, yettusma, 69 yum, 90 n wussan i ddan. Iḍher-asen-d après cili, asif-nni yeskefkuf, ḍheren-asen tlata imeksawen, ssawalen-asen, ssawalen-asen, ṭṭalayen ur sen-fhimen acu i d-heddren, imeksawen-nni tellement ṣṣut n wasif iɣleb-iten. Ad désespéren, ruḥen ǧǧan-ten imeksawen-nni. Après azekka-nni, imeksawen-nni d-yuɣalen, wwin-d tawriqt d ustilu, xedmen-tt daxel n weẓru, wten-asen-tt-id lkuṭin akkin-a, ketben après Paradon akked ṭṭbib-nni, ketben akk d acu i iɛeddan fell-asen, aniwa-ten belli les survivants-nni, belli atni d mmuten les survivants i yellan n l'avion-nni n Chili, asmi n l'avion-nni n l'Uruguay. Wigad-nni après wwin-tt ar les autorités, wwḍen-d ar ɣur-sen les autorités-nni. Wwin-ten-id ar taddart-nni iqerben akkenni. Ččen-ten akkit, sseḥman-ten, xedmen akk nécessaire dagi. Sukkurin-ten akken ilaq. Xedmen lwaǧeb-nsen d acu i ilaqen. D'ailleurs, Paradou inqes 40 kilos. F akken i yella. Ẓran les joueurs n rugby la ibarek amek, inqes yuɣal d lxiḍ 40 kilos. Ḥkan-d l'histoire-nni, yettusemma après les secours-nni, wwin-d l'hélicoptère, iǧadarmiyen-nni, yedda Paradou yid-sen bac ad sen-imel amkan, wwḍen anda ara kkren ar lferḥ. D'ailleurs, qqimen 14 yid-sen i yeqqimen deg umkan-nni. Kkren-d, wwin-d, yettusemma, 71 yum i yeddimarin secours-nni. Wwḍen ar dinna, wwin-d kan sebɛa. Yettusemma obligé ad d-awin ɣef deux fois. Wwin-d sebɛa, qqimen sebɛa. Sebɛa dinna, yettusemma l'équipe-nni n sebɛa nniḍen, rnan iḍ wis sin. Deffir wakken d acu tikkelt-agi llan iǧadarmiyen yid-sen, wunsen-ten. Après azekka-nni teqqel, tuɣal l'hélicoptère-nni, kemmlen-d wigad-nni yeqqimen akkenni. Asgi deg unqubel-nni akkit la presse, lḥala, ddeɛwa, c'est un miracle i yeḍran, les survivants, ayen teẓriḍ, tekker akkit lḥala, lferḥ-nni d winat-nni. D acu, yiwen deg les secouristes-nni, imi iṣewwer dinna l'épave-nni n l'avion d winat, yettban-as-d umessaḍ lɛebd, yettwakkes-d seg-s umerṣu. Après, sin les journaux n Chili, imir-nni imeqqranen, ketben taqsiṭ-agi, les survivants-agi-nni, nnan-as belli ččan imeddukal-nsen. Iḥettem-iten lḥal, axaṭer wigi-nni tura l'équipe-agi nwan ad ǧǧen tawaɣit-agi i sen-d-iḍran i nutni kan. Asmi la photo-nni i d-tbeggen lḥala, iḥettem-iten lḥal après xedmen une conférence de presse, nnan-d d acu i yeḍran, lḥala i sɛeddan. Tazwara-nni ɣunzan lɣaci annect-nni, qqlen fehmen lɣaci la situation-nni-nsen, iḥettem-iten lḥal ad xedmen akkenni bac ad idiren. Imawlan après n wigad d lmeytin-nni, semḥen-asen, ẓran tusma la survie, iḥettem-iten lḥal ad xedmen akkenni. Ma d wigad i yeqqimen akkenni, wigad-nni yemmuten akkenni, neṭlen-ten dinna kan da, sufell n udrar-nni, 1 kilomètre f akkenni i teɣli akken l'avion-nni. Attan teqsiṭ n les survivants, attan teẓram-tt déjà, xedmen-tt d les films, xedmen-tt d ayen, d lḥaǧa yeḍran. Nessaram teɛǧeb-awen teqsiṭ-agi-nni, newweḍ-d ar taggara. Ur tettut ara aytmaten, ilaq ad tabonnim la chaîne-agi, ad tɛiwnem bac ad tidir la chaîne-agi-nni, u ad txedmem les likes, c'est très important. U ad taktivim la cloche i ken-id-ittaweḍ ujdid. Neǧǧa-wen lehna d talwit, ar tufat.